Zentani simin korbuk faimani lamao garini kalai tangrokha 12,000 ni bithi tei ri chum tei rang puisa abono je manai tongnai rok kha kha hamangke phirogi rani bagai koher jak poddapati jamatia tola rojak kokduk number korongoi ani manoi gomanja zentani faimani korbuk jora phai ha ke nane kema mane bithi tongo 10-12,000 ingnai kheri tongo kansali jamper kufu kangnoi buditra khoyari kangsa boroi sersa enke tei kirim tirim to tongo no enke sut kaisa kansali eksa kangji kaisa tongo bising edi rono kangsaliya enke jara je manai rok anu kisa roi ro phaibe jadi mung samaya panang ani bithi sini phamawani mu enke ani phone number doi na ya borni simi faimani bo jaga kema zentani sing korbuk jora ke je manai ro roi ro phai tang ke inte boro ba kama khang samali apon boro sokrai khasili angbu wani kurini le nai tukla hana hapa mandiya jara driver pama thang je lama hinai ro pama nang thang jara nugnai ro na tung ro phai ja nini bumung poddapati jamatia ngoro silibabu suja kongani bumu enke omo bo jaga para ke sondor simpara koras meskul kan daro tangwa asa bukan dogo ke jara siarok ke koras meskul phai mena